Is cineál fuinnimh é fuaim. Scaipeann sé amach mar thonnchrith ar a thugtar fuaimthonn. Ní féidir leis taisteal trí spás folamh ach is féidir leis taisteal trí aer, uisce agus rudaí soladacha. Nuair a shroicheann fuaimthonn do chluas, téann sé ó tiompán na cluaise trí chnámha beaga darb ainm an casairín, an inneoin agus an stéirp go dtí an cochla. Ansin téann sé tríd an néaróg éisteachta go dtí an inchinn. Déanann cruth an fhuaimthonn difríocht mhór don fhuaim. Má théann an tonn suas go sciobtha, tugtar minicíocht ard air. Déanann fuaim le minicíocht ard nóta ard. Is féidir le cuid ainmhí fuaimeanna le minicíocht an-ard a chloisteáil, cosúil le madraí agus sciatháin leathair. Má théann sé suas síos níos moille, tugtar minicíocht íseal air agus déanann sé nóta íseal. Is féidir le ainmhithe eile ar nós míolta móra agus eilifintí fuaimeanna le minicíocht an-íseal a chloisteáil. Agus is féidir le páistí fuaimeanna níos airde a chloisteáil ná daoine fásta. Úsáideann muid hertz le comhaireamh cé mhéad uair a théann fuaimthonn suas síos gach soicind. Mar shampla, déanann an ghabhlóg thiúnála seo fuaim le minicíocht 512 hertz. Ciallaíonn sin go dtéann an fuaimthonn suas síos 512 uair gach soicind. D'fhoghlaim muid gur féidir luas na fuaime a thomhas leis an eolas seo. Rinne muid feadán a thondú simplí. Nuair a bhuailtear an ghabhlóg, déanann sé fuaimthonn. Trasnaíonn na fuaimeanna iad féin ag aon cheathrú den iomlán. Éiríonn an fhuaim níos láidre ag an bpointe sin. Leis sin, is féidir fad an toin a thomhas. Iolraigh fad fá mhinicíocht agus is féidir leat luas na fuaime a oibriú amach. Fuair muid 343 méadar in aghaidh an soicind mar freagra, díreach i gceart.